Mukru alam ki alam tongkamukam irrigation IB along one man community atumpen radaphan karjua sayaphan kewang. Kedamtang paikoni chiklo ni paingko rahini Assam Forest Lapen Meghalaya pang tek the atum angbong kachite kheng nang pen apran kedam nang alam ki alam kedamtang arni pen ke hot pon matijong achiklo ni paingko ratrok siar ni dongkamukam irrigation IB along one man community atumpen radaphan karjua sayaphan wangjipu pangdak ponlo laso ke pangdak pon atengse one man community atum dongkamukam irrigation IB along wanglo bangso along kado kabeta kitok jir alo pensi pidunang ji pupen kapre a department atum organization atum kitok jir alo pen pipa jir dunlo sita isialam akihai khorsing teron penang ke thando na teng polote bangso abirta karjulong le atum sike ong dongkamukam lokal atum anta arjulong le pusining jepon laso joksi puthot arkoi niphai sirkep arnisi one man community atum wangthuji pusilam the pangdak ponthu arkoi chiklo niphai sirkep arnike organization atum karbi anglong arlo ko anma kedo kabeta puthot kitok jir alo pidun thurep nang poputa ningje ponthu lapen one man committee atum sitame matijong achiklo niphai inkoira narkep arni mukro adem along humri damji puta alanglitum chichak dun West Karbi Anglong Pengret Santimung report News 18 Difu Sar pin ladak dongka irrigation ai bilong kopia putha sikati tong nang kok la bang so putha nang chani din din ta neli tum da phisi ki chini he jo dak dongka soran da chini ne dak si public hearing bang dolo hala November a chiklo in kora ni ani mukro long la so alam aputha si public hearing edo pulo sita dak public atum ma si chini bang we chini pe me ang we la pen la so notice ki pi bang ke kopilon pachit thang oi dai kwan ma pachit thang nang la son pachit thang the de sita long abirta long don sin neli tum bang lo chisik long de lo chisik long le der posin nel tum han ga apor nang pinai posin nel tum hang lo na ave pu tha cheklo jona apor nang pinai pen la so public hearing pu da ka pachit thang bang tir kring nang po lam se pul la si alang litum ki pu bang ke non tarik sirkep morning lo hai morning arkoya chiklo tarik sirkep si puthot duthi la si hala solong bang sing nilitum da thekan sita long thekan sita gopima nilitum arideng kedo ketok kud asakhi gopima do hala so sakhi do an sita methang alam dan kita joge klang do ni pan nilitum jesik ada pin lada bang ke pini Allah simo pinita lo la pen ke mo ta do tu po pusi pu he la ke continue po ta ko an continue ne la solam mangalang litum nang tan te tan ni litum pan bang ke non tarik sir ke pusi pulo la si tarik sir ke ba bang ke ni litum sita wang tu po la pen ni nang litum atro nang litum pen si karbiang longa ra pan la ke thek kiri hala bang so arni alam kachini dun ke thek dun alam la so kachini abang pu do ana song atum sita me la so commission along unana bangke thekana bangke gopinwa lamke nelimen lake lasiterang neli amreng border committee president sar pin ladak dongkamukam irrigation ai bilong kopia putha sik kachitong ilong kachini din jima neli tum ladak amreng kiwang bangkala hello kidamtang mukro along agotona bate mukro along alam aputhak tarik ingko rahini kadu kawe neli tumar julong lo bang sapu thak se neli tumhan hearing aphan wang lo la se neli tum wang pen ladak ka chingki ke chethan bang kal hello one man committee government atum penang pot hai lo ladak neli tum chingki chethan lo kadu kawe alam chingki chethan det pen bang ke neli tum kitok pen puthot tarik serkep Januari ni neli tum han puthot nang hang tu pen la bang so kitok alo neli tum nang pitupo la se kadu kawe karbiang longarat akapre asong atum organization atum tame nang litum labang sorni puthot nang chitong nupen ketok pen alu nang pidun pulon tay litum fan messenger ada pin ladak kumama song num sna chitong no pin pinina litum non nelitum kachingki wang bom lang non jurjelang same non nelitum frangsi nelitum kachingki bangke nelitum amreng border committee atum pen chitong lo lapen gangbura nelitum alo go dorong haladak border adungara gangbura atum pen pinang li ke theklong teng de ke wang jilang arni ardi doi pula sanang li ni ke che thedoma
labang ke ili tum karbiang longarat atum akaprek organization akaprek asong tum nang cirapang citudun te man suar di pigun po setami koson malaka iltum rat atum akamat halo iltum kadogawi ke mesen japan arya prapet lo bulong te aprang iltum itu mak mangas on tami iltum chun on po senen di mata